Ma en aye ceminar me laco pi mwaka malac. En acel-li aye bene tye macalo Prime Minister me Archdiocese me Gulu. En dano acel-li ene-ni. Atamo wun mukene dok eni pe tic ma en tiyo keken, wun atamo wupo i kin jami ma otimme i kare man mukato angec. Ma omiyo bota awaka madit macalo dano me Uganda, macalo wod Acholi, macalo dano ma temo me lubo kor Kricito, en aye odoro. An abedo tye aneno ki wanga pe gibokke aboka, mukwongo i mwaka elip aryo ki aparabongwen. Wun ducu wuneno tic me aura ma otimme Namugongo. Yam peya kineno ka mo, wi lobo weng oneno gubedo ki ur. En aye odoro yubbe enoni, en obedo won kom me yubbe enoni. Pwod en lawor itwa kany i Kalongo, waneno jami mukene me aura ma ominiwa awaka, ominiwa kero, ominiwa yomcwiny. En aye odoro yubbe enoni. Ci dong en Lacwec omine mot mapat pat tye ki otok madwong ma en tye ka tiyo tic matek. Ci amito ami pwoc madit bote ni en obedo ki neno moni, oneno mabor. Oweko ocwalo dwone, ocwalo koko bot lureme, bot wu ma kany ki jo mogo ma tye loka nam ni watim gin mo me yilo paco, watim gin mo me roco pwonnye, watim gin mo wek bene lutiniwa gudok dano. Ci adwogine en en ma watye iye-ni, adwogine en ma watye iye-ni. Monsignor opwoyo dok apwoyo Lacwec mumini neno meno, mumini tero meno, mumini cweyo meno, en omeddi yot kom, omeddi gum, omeddi kero. Apwoyo adada. Onongo alok madwong, onongo ayubo bene me lok madwong, ento pe wupar, abeloko dong macecek keken. Mukwongo, cawa dong ocito. Me aryo, olo dong bene tye. I kare mukene, banya pa ojoga dong bene tye. Ci, lok ma amito awaci dong abiwaco macecek keken. Angeyo ni kany. Man ber, man gwok, man caro piny kodi. Ki kore ki kore. Man piny acwiny. Ka icito kombeddi ene-ni, i kit ma kityeko kwede peko ma nongo tye paco, ma ludito gibedo piny me tyeko peko ma tye paco, nyo peko ki i kinwa ki jo muterowa, ducu ciko kore ki kore. Ka inen kit ma kitiyo kwede me pwonyo dano calo ododo, pe tye kaka mo i wi lobo-ni lung ma gitye ki mot me ododo. Pe tye. Wun keken aye wutye ki mot me ododo. Nen ryeko ma tye i ododo. Nen pwonnye ma tye i ododo. Nen wir ododo madwong ata. Kadi kony koni obedo calo paco wun wun i paco, tye botwu kany, pe inongo ka mukene. Nen, omegiwa me Bugisu gitye ki myel acel bo, acel koni ka tedo. Itamo ni gwok gitye ki myel tutu myel acel ka ineno kit ma gicwako kwede kit ma cwinygi yom kwede kit ma wi lobo winyo kwede pi myel acel keken ba. Buganda bene kumeno myel acel keken. Ci dong wun kono ma wutye ki kwayi myel mapat pat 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 ma orye aryeya ma tye bot kany keken ba, jami ma kituko me wer orye kany wa kuca pat ki kaka mukene pat ki kaka mukene man mot ma Lacwec omiyo botwu. Abedo ka waco ki bot Monsignor ka ma atye i France, ambassador me France, pien ingeyo jo me France i kin gin ma miyogi awaka madit ma loyo ducu pe tek ma megi. Pe. Ma migi awaka madit ma loyo ducu gin ma gilwongo ni civilization, kit ma gibedo kwede, jami ma kit me nenogi makato ducu, tedo ma megi ento weko nying ma gilwongo ni cuisine oa ki i lobo France. Tedo kwed tedo mapat. Ento ambassador me France pe twero ye kare ma oo kulu ma piny tye marac. I tero tyeng mo man odok mere, piny otye muballe-o, i dye taun bene. Wacci en ibedo ki wun i kaka mo tye i wi lobo-ni ma tedogi loyo tedo pa France. Oi to ambassador, man ka dong ipe icit wa ka deyo i caro ma piny tye ma kuc tye.